Ya, via le linee au fatalo fat fuori tato. Ma fatana linee au so pele la vo Yesu Cristo. Che tonno ne tula e la watu male faralo tato ainga. Tato tula fatasi mai a mo bon mai sao tato tina linee au. Atau supaya tuh ini dari cucu, dah fiona dari, bercacu orang bercacu, dah fiona dari, cacu celeng membuat, dia membuat, awak, dia itu menjelang, dia lingkapan, menjelang, menjelang amnesti. Malepu ale tua. Ngogo foi on tu mai. Foi woti foi a Cristo. Fa poselia na vingai tatu. Foi ola matutoi. Patasi mai la to iau. Ina ia pitaya imaleli ilevani mnimu. Na tatu atas yai perawa lea maleli boleh nei ia o tau whamafan whanai i nei upu Matou whawhtai, ona wai toi kalainga le malama ma tai mai le soifua o tangata. Matou poko toi sauninga o le matou tinai le nei tai au. Matou wala wako fio mai oe o le ao mea uma. Awa oe le lei matou toa ailo matou tamai. Nei e whapeo na matou whai e tusa ma lou lava vi inga. Whamnuia mai le matou kapua inga. Iai le whamafan whananga i a inga ngalua. Ai mai se foi o mai o poko mai ai mai se lau e kalesia iai lau whamafan whananga ia tangilima ma le whanau ina ia whapeo na le kele sau i inga amataina oele ngei kapua inga ke ia o lava ilo na whaiwinga fo ia tule vi inga ia te oe pe aili mai le puo le asa whamasino tatou pese mai ai Yeah.
tia lo mātou whale a pitanga whale la rolangi. Wai a te i mātou le whale mai le atua o le whale le i whaia lima e whawawau i le langi. O upui e te ngai le tātou tapua inga ni nei tae au. Te tono no le tae au le nei pe lava o nala pita ia le whai lotu le taimi. Ia o te minat fwoi o le a tātou wa ngā ia i le taimi. O le tūlare nei ia o le taimi o mori mau. Te iloa la atua tu le avangoa i le tātou tina e le io atu ia lanu pe ona. La le ta mori mai le la tau pol kalami. Ia whamalulua ke le mwhainga o kau pēa kua le kau pol kalami. A o le la tau mwhai pē le melea. O le la tu atu le avangoa ia lo luama mo le mori mau. A uma lo tu atu ia la nuola. Ma le tamai ia tangilima mo nyalo. Ia atoa manisi fufuanga i pule la tangilima pe kolu kula. Ia tae au le nyei. Ai ona o le taimi ia o te iloa le lava la te mwhai e tuli le tātou tapua inga te ngā ia lolua. Ia mo le kousi le fia o le te ngā ia loluama ia o le te ngā leo le te maikai lea o se lepa Samuelu. Ia, so mai eke. Fai mai le upu. Le au na le ie ma le whamaoni. Ulu fale mai le fia lo wali. O te mātua ai, o te mua whatalo whaatu. I susunga i whawhea ngainga. Ai mai se foi o fale tua. Malo lo man malo i ngā luenga sa ngā luluea i le ali. Whatalo whatu foi i sunga i a waama. Malatou fale tua. Ai mai se o le pa ia la silasio. O le nei foi e ka le sia. Whatalo whatu foi ni woma ni uso ua. Malanga mai matatou feiloa i fia i tutonu o le nei malu pa ia. Whaftai ai la le alofa ma le anga le lei o le atua. Ona o lana tau singa ma lana puipuinga ia te i tātou. Tātou mauai le nei manuia ma le nei ola. Ai whaapea lau moli mau. O au le nei o le tina se lepa se tulou. Wa lewa na maliu le mātou a inga. Tambah siap whanau. Maliu la vai mangiangi le mea o lo mātou papa nofo ai ni vai tau. Ia o au la. O lo o tau tua maa losi ai i le a inga leo le whanau o lo. Le a inga o lo whanau a mangiangi. Mumusu le a inga o te alu i savai wa o a o le savai. Mumusu o te alu i o te nofo pia i mangiangi. Le a inga o la wa whanau i mangiangi. Hei ma se pule mai, wa pule ale le tangata le i mele no foi mangiang. O le mako wainga, i to tele. Ai fai mai uso lo to luama, ma tua fa fine o lo to lua. Luama, ma lie mai, no foi i, le ai se to pule atu ya te oe. E wal taimine, tau fao fanua ma i fea. Sa boa. Ia wo no folo, no foi ama. Tau tua le lotu, tau tua ile nuu, tau tua le ekalesia, maftanga tina, so se mea, o te iai. Ai whapea la mori mau, o se lepa, o le tau sanga ni whanau mai ai. O le tasi iwa, o no tasi, le masino lo novema, le aso lua se fulu. O lea la wa maliu nei, wa ono se fulu lua ono tau sanga. O maafuta pea matangi lima. Wala ua ia. Ia. Na mawala wheloa inga i oi mangiang. Se lepa matangi lima. Ia. Au talavou. Ia. Se ole au talavou. Ia o. Ia tuifo. Ia sau tangi lima wha malama mai ia se lepa. Ioi. O whatuloa. Ia wale le. Na whaile me wa loto i ele. Ia. Whapena fo ia.
se wa inga e musu lo wa inga o fa ya e musu la o sa luka me fa mala mai a sele ku e oi foi fa pa ia bang ngofo lo la ua ia fa pena na fai ma le wa tau nu uma ya ni nei tu la fa ma vai atu tangi lima ila na mana me o sele pa ia o aula o te tau tala malo fa alo pe ona moli mau wali sunga fa fenga inga ana nafi ana po sa o lele a o selepa e tumu ia le fa alo i tangata e tumu le alofa fai a inga lele selepa e alofa tele yo na uso wa ya yo na uso te nei ana moli mau to tele ma fa na ulai sila isi ya le fo mai isi nei ya fa pena na watu solo ya tunu yo suel manuia tangata la vaia nei o langa tatou te mauai ia o selepa e lofa ai ai ona vai nganga e itango fie a ita lava i tangata tu lo lava a pe fai mai a se tina po ai a ita ai e fai atu ale tala lai popula ma se tina se tu lo fa pe fo i afionga i fai la unga ma i tonu lava latu e ka le sia no tu lalo le ia i le si tau sanga no so lepa se o te fa pena e ma tu tua tina la ya oi alu lalo e maua malo lalo ele maua lunga ya me se la ki le lo o ia ki le lo o ia meu ya fa se fa pena fa le olanga yo ya fa me lo la ile le ko fai o sole ia le si kausanga ngo ia i foi nge o fai kausanga o fai ya me ya o fai ila ia le ngo lo ku ile le lo ku le pa pelo sanga ngal fale tua ya inga ya sele lepa malilo lotu a o ase tato siva a o le sautina ya me ya fai ale le fato nunga le o fai tua le fale tua ya na oa ai ia na tinana atuai mai wa mateo mai ia fiafiu ya pe ya le e foi atu foi le san fana sole wa leva sole ala ko mai ale la uma lexiva ya e ngu ngai ngai tina ile ai masitali wa foi le wa masani le amio ya amio le tangata ya le la le talo fai le ba futanga ba fana aya ale wa te le pai fa yuso e lo fa fo yon tuangane ya e lo fa fo ya se le pa o le sitanga tane e se le nau a lo fa ma oni lan fa na e fai mai la vai o lan fa na io po le a se be ya lu ye le tene ne fai mai ya io lan fa na a ta fo le atu Samoa o ai alta mai te fiala ia no tu o male malanga i Samoa wow o tangi lima ma selepa to fa la alu to tolu tama ai tasi ale teine la e unu matua ale le fai poipo e o mal temi nei le fai se ainga a yesi sina ia fai poipo ia sa lo le a uma tu le maliu le ai ko e pale ma ko fai poiponga ia a o tama ia wa to alua tama wa fai ainga e to tasi le wi le ele fai ainga le lo peke wa o fai poipo le masinga fo ma le fo fe wa maranga wo yo le o tala nya wa ma ine si o tama wa vili atu i Samoa mama o mana o ti sau fa yo o le pasese i sau a sau lo le pasese wa waku a ya ili fa pe e inka ko vale le fo nga ke fa me a fia la ko la ya e fa al kai ton walna watapunia ya vaar ali atunu a ile ko viti la le nga oso mai fa pe mangalungal fo ngi ko viki oso mai ka fia a ya fa ko le fa mai le o le wo pe wo fa no ko mai ale foi la foi ponga se o kama ke mangala ya fa oi ka lo fa ka fia la ku ka fia la ku pe anga le ai le sao
o ngei va au sa mai ia o fa pe nga ia nga ma fa tala no ia fa mai tu mu ia fa poi pongo fa kuloa lepa ia mangu ia fa poi ponga se utama la ia le ke e lo le ia wala no le ala ia le tala se valeli na fa pe kala se valeli le vango fa ia o lu makangi idima o ifu ko kongi melo pa se mo wa kuloa ia na fa pe nga ia le awa o mal fai poi ponga e fa pe mai a wama tu lo wale pa ia mal mama o le tala la fa ia o a o mai o tinga ina ile a ia tu lo wa wamba ngeso lo tua o fa ia tu fa mai lo e se vai o fa ia ku lo oi o le akiloko la kulo o le akiloko la me nga pa wa wa lo ku e fa fe fa mai e mangeso a fiwe le mal ma ko wo fo le fale mai fu ala wile ya o le akiroko fa longo mai la oi fa ya kangi lima e alu va ai fale o loa sa mo nga inga ma wa le sua le u sa mo ma le lenga vi folo le palu mit factas ya mai se fas kosi mama o wa le fa me fa konga nga o mi ai o mi lo ku uma o fol nga me wai longa nga fo o se fai fo nga le o fa kuai ya fa o le ke lo nga le ke fa lo i sol mo do ma i nga ka ya o fa pe nga ya le nga fai le mai le ya ke ko fa ko video fa mai fa fita ya mama o le o mo mai lo to fa ya wa ka si ai la ya le vai nga o le vai ya nga e ke ma lo si ai man le ye lo king ya nga fa pe nga le makal kala ngoa ma fa pe nga ma ya le yo fo mai ya ake fa fikai ngai e ka le sia le lava fo yo ngosai ya mi yo ngase lepa yoi ai mai se fo le sunga al fa fe ngai nga mal falitua ye pe ka wo fo ya songa fa le mali se sikai mi si fale kua yo pe ka le lo si fale kua pe aka ku ainga ya pe la le aka nga inga pe ka le lo ai se lepa ya si fale kua le wa ke lo le ya ke ngai ia ai fa pela o moli mau o te fa pe atu na sunga male fale tua o ani se mani fale tonu sele alofa fa mangalo e o foi le mafutanga tina fa mole fa mangalo sele pa sona se ma sona vai vainga ai mai se foi sunga fa fe nga ma la to fale tua a fionga ti a kono ma la to fale tua tu tonu le kalesia alo fa mangalo mai se le pa fa mangalo niona se ma niona vai nga paula va ia a oia ilo to alofa pe ile fa pe fu ile ai fa a ika nga fa ya kule fa pe wale kali mai fa yakua kali mai ya se le pa ya o le kali file mu ya le foi le a kali file mu e liu e se lo vista ai kali ya kule le kali ele manga ya wa ki le ka ikal kangaka ya mera le fa pe a ko ni kula okay fa ya ku ai le pa ia mal mabalu le ko e kalesia fa mangalo se le pa fai foi wa se le kai mi ya lo fa man lo sila fonga le tua ile tangata marana ngalwe kan fai ya la moli mau le fa pe atu tangiliba o salatu fa to ya oi ale fa sa fa lua pol fa tolu awa te no fu wa me na no fu tu puele popole le loto ai ale fa so vai se ai ngale le se o ya se le pa le loto lo fa male yoi ai o ke ko ka ku sa mo ai ngi se ke pa lan ku se ke ngi sainga yo e ke lua fa ipo ia ngo sa foi la ia le ka ko fe lo ia pe fa sa foi ponga ia eu foi fanga i fa malier fanga we fa piule yo ia o le kala nga le mamalu male pa ia wa fia mai ngai ka ia e moli mawina ia le tu malo o le afionga ia fa nga oki se lepa o le tau po le mato wa inga ia sanga telena le si la fia e si tangata ia
Ia o ia ngisi kakasanga ma kaka mai o ele o mai vai au. Io ia ale a se le. Tau po le o le matu a inga. So se mea e whai le matu a inga. E ngongo whanga I kenge ia makukua ai walau ale. Le koe inga le makua inga sa kenge le. Wa fo ilanga siva. Siva ke le se le pa. Io mea le ngā. Ia ole moli ba waku nga ngeki ga. Ai pawale anganga ia alofa mai le atua. Fo ia tu le malosi ate o tou. Ia e mai se wana au au na lo ngā lulue. Papuno wa ili tala ino fina ngalo pa iyo le atua. Ia ai ola lo tira. Ia apia fo isi au whanau. Ia ono Yesu. Amen. Ia, ia lele il mon mau al tina. Paulo tanga ka manguia o tangi lima. Leo wakti. Motu ia ila vanyoa, ia lele. Ia te ilola le fa umia le la te o le polkalame. Ia le tulala ngi ia la tua tulo il mai a tangi lima ma le whanyau ia lanu. Ia mole avanyoa pe o nya iai. Fa mia mai le tua. God is good all the time. This was last minute, so please forgive me if I forgot anything. Although sadly we all met in this situation, the fact that we are all present here to celebrate Selepa is truly a blessing. Welcome everyone. If you don't already know me, my name is Diamond Do Lato. I'm Selepa's Tongan goddaughter, if that makes sense. Firstly, I want to start by apologizing to anyone who doesn't understand me and promising to do everything in my power to make myself more understanding. I feel incredibly honored to have been given this chance to speak to you today. I want to express to you the relationship Nena and I had formed. Lano was and still is to this day very close to my family and my parents. It was only natural when I was a newborn, brought to the Samuelos home, where I developed an unconditional love from her family, especially with Selepa. I was asked for and kept coming, and eventually it became a weekly routine where I was picked up on Fridays nights and returned on Sunday nights. And it wasn't long until Selepa replaced Lano with me. Everything of Lano was now mine. It even got to the point where Lano would be busy and it would just be me and my grandma and grandpa. I think Lano made her own plans because she was not included in my grandparents' weekend plans anymore. Myself, Nena and Grandpa were always doing things together. We went to restaurants, friends, and family's houses, church, etc., you name it. It's something I will always cherish forever. I will never forget the time when I stayed over. Every morning, Nena would awake early, cook and clean, then wake me up and made sure I cleaned the bed, brushed my teeth, braided my hair, and got ready to have breakfast, which was already prepared from her. I can remember when she bathed me at night, dressed me and covered my body with Vicks and warm clothing. Tucked me in the aesthetic flower imprint, mink blankets, and matching pillowcases. And would push Grandpa right on the edge of the bed while she wrapped her arms around me. The many memories I've held close to my heart are more than ever cherished. And I am beyond grateful for everything Nena has done for me and for everyone she loves. She's a massive highlight
of my life, and she has taught me lifelong lessons, including instructing me how to make recipe shrimp pasta. But words are seriously not enough to describe the way she loved wholeheartedly. These past few days have changed dramatically, and I felt a hurt I've never felt ever in my life. Tinana, you may have passed on, but your memories would always live on with us. Thank you for your sacrifices, your care and concern, your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in a much better place. I will be forever grateful that you are my Nana. May your soul rest in peace forever. Thank you to everyone for coming, guests. A fun fact, I called Selepa auntie because her nieces, Luama and Sofao, would call her that, and so I came to a realization that I've been calling him grandpa and her auntie, so I don't know, I recently just changed, so I'm calling her Nana now. Thank you, everyone. Hello everyone. I'd like to greet everyone. Try not to cry, to be honest. Every time I'm usually talking, it's usually at church, and Mum's always sitting here. If it's by Sunday or if I get asked to preach, Mum's always there. She always tells me, what to say. So just seeing Mum right here, I don't know. I'm lost for words, to be honest. All week since Mum passed, I had a lot of things written down, but we just kept going. So I told myself not to cry, and I just want to keep it simple. I just want to say I love you, Mum. Thank you for just looking after us, looking after my family. And I just want to say thank you to you guys for coming through. Thank you for showing love. I just appreciate all of you, honestly, especially when Mum is sick, for those families that came through, or even just asking how Mum was, it meant a lot. And I hope you guys just remember, there's no need for, presents to go see someone. If you want to go see someone, just go, life's too short. Don't worry about money, don't worry about anything else. If someone's sick, if you know someone's sick, just rock up to the house. Say hello, 5 minutes, trust me, it makes the day. Every time families came just to see Mum, man, honestly made the day. I reckon that's why she lasted that long, 3 years. Just had families coming. It was literally 2 minutes, come in, say hello, they would say a prayer, and you just see her joy, So that's our little encouragement for you guys. If you know someone's sick or, someone's having trouble, don't worry about, I gotta go take food over. Just go say hello,
because you don't want to have any regrets. I'm going to hand it over to my wife now because she wanted to sing a song. And yeah, she's got a little speech better prepared than me. So. He's a liar, I'm not singing a song. Amuia e o oti o ile ali'i. Amuia e o whaanoa noa awa e whaamawhanawhana e le ali'i. Good morning, church, family and friends. Firstly, I'd like to introduce myself. My name is Salote Helena Tuakalao Samuelo. I am Selepa's third child's wife. It's a great honor for me to be standing up here with my husband and just to share a little bit about Selepa. Me and Matt have been together for almost 10 years, so I've known Selepa for almost 10 years, and I'll never forget the day that I met Selepa. I walked in with Matt into their house and he was like, "Mom, this is my girlfriend. This is one of my girlfriends." She's Tongan. And then she looks at me and she's like, "Oh, pretty tahine tonga." And then like we started laughing and she was laughing and then she just stops and she just like has this, you know, her serious face. She was like, "Wait, I have a question for you." And I was like, "Yeah, what's wrong?" And then she's like, "Do you love my son?" And I was like, "Yep, I love him." And she's like, "Are you sure?" Like you can just picture her face like, "Are you sure?" And I was like, "Yep, I love him." And she's like, "Oh, okay, that's good." It was that like little encounter, I knew that how much Matthew and her kids meant to her. And you know, if you didn't know Selepa and you knew their kids, you already knew that they were raised by good parents. And Selepa was always kind, no matter what mood she was in. Even if she was angry with you, you walk in, she'd be like, "Did you eat? Are you hungry? There's food in the kitchen." She always made sure she looked after everyone who walked into their house. She was a beautiful person, and I really am blessed to have a beautiful mother-in-law. To the Samuelo siblings, oh, your mom would be so proud of you guys. Even though Mum's been sick for a few years, like no one's ever prepared for death, and you know, it's been a week already and oh, you guys made it happen. Like, you've made Mum's day happen, and I know she's happy and she'll always be proud of you guys. Selepa, I love you so much and I miss you. We'll miss walking into your house and you asking me to massage your hands. I'm sorry we didn't give you grandbabies yet, but I promise you our kids will know you and will carry your legacy forever. Ia monuia la malanga, Selepa. Thank you. Hello everyone. If none of you don't know who I am, something's wrong with you.
My name is Pacifica Timothy Samuelu. This is my wife, Seletute Umavaka Samuelu. It doesn't feel real. It hasn't clicked, you know, that you're gone, Mom. I'll tell you the truth. Everyone says that I'm the belly, and I always denied it, but I am the belly. Everyone's asking me, you know, if I've written my eulogy, and like, they ask me like, you know, it's an everything day, you know, like you do it every day, like, you know. But man, I just a few things that me and my mom spoke about before. You know, there was one time, you know, I was in the room with Mom, and she's like, son, I was like, yeah. And she's like, you've gone bigger. I go, Mama, when you stop cooking, that's it. But Mama lied. I married another cook. And every time, like, we're at church and that, like, sometimes when I'm wrecking a play, I'm looking for Mom. I hear a couple say something, and all you gotta hear is, that's right. And that was my mom, you know, she's always responding to whatever a couple says. Same story like what Lotte said. The day that I took Trudy to meet my parents, I was like, oh, Mom, this is Trudy. This is my girlfriend. And I told her, like, Dad, this is my girlfriend. He goes, yeah, but the light was off, you know. And they're like conversating for like 20 minutes with the light off. And then she's like, turn the light on. I was like, turn the light on. And she looks and she's like, you love my son? Poor Trudy's like, yeah. But, man, nothing but good memories with Mom, man. It's like, I've seen this happen to so many of the boys, you know, hearing their parents pass away. But I always told myself it will never happen to me. And here we are now, you know. Like Matt said, life's too short. Did you want to say something? Did you want to say something? Like the last couple of, I think the last year, you know, when Mom was, you know, bedridden. I don't know why, but every time I walked in, she was like, hello, Akli. Mom, Akli's here. I love you, Mom. No more pain, no more suffering. Fly high, love you. Good morning, everyone. Let's just get one thing straight. No applications. Yes, I'm single, but I'm not available, okay? My duty now is to take care of my dad. But thank you, Mama. Okay. My mother lived life to the fullest. She was life of the party. She was a comedian, and she was someone who loved to confront people. She was someone that always had her kids back, and if she heard that someone was talking like about one of us, she would literally come up to you and like, you know, like, what's wrong? Let's get something straight. So yeah, like what everyone said, Mum really loved us.
She was someone that was so easy to prank. If you know, like, her kids, we love pranking her when we're bored. Mum was a big fan of hosting. She loved when people came over. She loved when the youth kids came over, and it's just now that when we go home, like, it's not a home anymore. So it's really true. Like, when you lose a mother, your home is no longer a home. My mom was a stubborn person, and that's where I get it from. When we have arguments, we kind of take days, trying to ignore each other, and it's always Dad bringing us together. Most of our battles was always because, I don't know, I just felt like she really wanted to show me that Dad was hers, and I knew that, but I was just like, you win because that's your husband, but it's my dad. That was always the main, our main arguments, and I never understood why my mom was so hard on me until the day she passed away. She really prepped me, and I will be forever grateful for that. I'm going to miss her calling me horse, and her voicemails were always, I've called the police, they're going to come look for you, you haven't been home for ages, like, hurry up. I'm going to miss her saying, wafafanga rains, or even, ole ale aso e sa waitu. She always looked forward to seeing Tu. Don't worry, Dad. Don't worry, Mum. Your request was to always look after Jay, Dad, and Latu, and I'll do that for you. You keep dancing, my queen. I'm gonna miss you so much, and I love you. Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia e momoa no whātalofa atu i me tulai sunga i whawhengainga mo lato whalitua. E mai se fōi ia wao mo lato whalitua. E mai se le paia lasi lasi e te ato e kālesia. I ia le atua, tai fōi le sunga le whawhengainga mo le nei awa noa. I ola o aula. Ke lola e pe koluai kula e la kau kingo e whai e kala. Ko e pauale kai me kalangoa ko e silo makua. Ia, ki le ilona po where a maka maile me. Ai, whawhitai ia ingo seo to lua. Mo muanga mole a whawhitai i le ongo. Au mai ai o mai e support long aso muli. Whaftai le anga le lei, kai ko alofa, o kei loa I ko alofa mongi a se lepa ia, mai se fōi se o a inga. Malanga mai loi malpongi, I sila. E mai se whangai ko whawhingia ia ko lua le, o mai uso se lepa. Ia, o se lepa. O le ala mai a se lepa ngā mafua ngā maua le mai le. Kami ngā mao I Samoa. Makau ngu aku I a whai foi le pisingi sia silo makua. Whai langa whale o loa. Maku loa la se kuloa, maku loa mako api ai lunga whale silo makua. O la e make mo moe le makau le fo Samoa ia.
soka. O le sa moe e o moe se kulo. Au o le va ve aola. O ke ia lo falongo aku. O le afu. E lue ka haia le ulo se ko ulo. E kiki vanga. Au kiki o lo makua. E ngā langa kiki lawa saula ki liva. A lai moe se lepa. Au lo makua e vanga le afu. E ala lunga se i. E o e whailang ki liva. Le ki o a li a makanga mai i se ko le kiki e lo makua. Ai li ai. O kala e whakalie e kako. O laso fia. Ia le lei. Ai a le o serepa. Nga ma fuka ma se lepa e aso lua maki. Ia o ngai mafukanga. Kasi iwa valu. Ia o ngai mafukanga. Nga maka mai lalo whai ma lalo uru. Se kulou. Ia e whai u mai au mai whai boi po New Zealand. Ia lisi whai boi po ngai ke le sa whai whalmeni. Ia wai la le laukale uinga laukala. Mafukanga mai whapenga a maka mai lalo uru. Ia lea ma vai a le uki. Olha, mongi le lofa. Me, mai a kala alfa fe au le ngo fa longo I lang tal mai. Ola ua male awanga ele leila kuka. Au ma ua kula ele le ma kuka. Anga le leila kuka. Ele maua mai el wa malang kam. Me. Wa kuka kangi limai. Me fia kau sami fa nga oki kuka kangi lim. E mo i mea ai. Au le kusa mal malus. Ai wa sa u fa ngoa. Uka yo fia. A fe kai foi o fa longo aku ka kala mai la ngo. Me sili lo kala mai la ngo le ko ye se kupe a sa mo. Ma le a wa ka kala mai nga ye la ngo. Le la alu le singa ka. Aleluia! Ai, o ngi ka ngaka. Ese le. O le maa luksi o loko i ka ngaka. E whai ala o kala le wha long so e mako e ka le sia. E o le sia fia o lege. Ua pongi sa. A kau whai mako o loko. E kūlua lo mako alu I wafu. A le ki mua I se le mea. Wha ki mua I ai whai al mako o loko. Ai a falo ko se le pa umal ma ko ka fa se po la pel mali fa sa con ole ma lu si ia pa o fa o ia mi o sa ka sa fia ole ma kwa o misia ngai au kilo fa ka e mangingo le ai pe o ia fo le fa ka e me ngake o ke fale con e kilo mai au fa mai lo fusiua mai lo se me va fale con lo ko ku sa ia e ka ke vai kilo mai ya po ke la ka wa le ya ka va pela se kulo akala ku ai pe ola e pe ka felo ka isu ka ke alba ka ke le lo asilo ma ku e ka un pa ma me ngai lo mo le lo fa mau ke le ka ilo ya ingiska ma a ke lo langa wa mai se kolo a uli ka nga mea ke umuenga fa kau ia fa malam fa yo lo le fai mea langa nga o ke va ai yang luenga le nga fai ai o saka e nga lue fa maungi e I manga luenga ma ke o ia e kele nga misa ma e musu kele nga ka fa kongo ko e sangaka mga whai anga I longa ia I lo ai ka alu seu ko lua ma loko ako lofa ka kala mai ale vango awa e liko e whai seu ko lu ne mongi ala o kala e liko e alu lo ko lu
loko a ko malo wa lo fa le ko pa lo inga se fa ye ka ilo ye ke wa fa la ve kai ka se sia a u yem kwa le ai wa ke le va ngo le ka le o fa ko le ka kala mai ya ai le ka ke loko kwa ka wa ve senga nga va ngo au mai ai ia kau mo le akula u nganga whawhikai sia ue kale sia pasta patuai a inga mo le kongo ka kongo duenga me se kongo mako a inga ia me se fo inga e woma se asi me se fo i whalekua alo lo mau malo anga le lei ia o lo i makua e me se foi ngai makua fai malanga mai Samoa ia ile maua pe o le kingo malo lo ingo ia kungu ka ko au mawai ai kau ngai e fa mau e ke le ale aktua ngai ia so ia me se foi ngai fa ngau se ko e o mai loka mai ki mai lo i malpong o le ngau ia le alo fai ka mo le me se ia fa ngau mai o kase le mai loa ia ma le alo le pe fea o sunga kai a semo ka ngi ka mai ki sau a sau i mawhai e le kai e alu loa mai e sau loa e manga o apo po le leile me mo e ai o me e ngofo ai e lunga ia loko e fie ka mai tai foi ngai ko fa finge se maho e kale sia ngai ka po sa e le kai misi ngai ka po sa yo hekta malo fo e o waku a sia aku ia maku o kai ko lua se fanga konga e waku ala u a sia aku ia se lepa ia de mole ko la wanga fa kai ia e welcome fo i sfaya o ngala le kumai kunga o ia palangi le o faya o ngala le ngaluenga mai ai ia o mai foi a ngafi e fatai nga lei longa lo fo foi nga wai ngi sau nginga mulmul ia ka unge fa manguia le atuai e ka ko ainga se mau ka ke fa ngo e ka ngo fa ngo le ke vai a ku le fa ngo a wa nga e fa ngo me ko ka ko fia fa pe o ke le fia ia ai lunga la ko lo a ka ko fia le ku ngai a inga foi fai malang mai ai ke len malunga kuspe a manguia le ku ia ko kai mi ko ke wa ko ia ka apia ko ia lo fa le ku ia fa manguia ku ia o ko no le ea a wala ia le fangia le ku ka ngui a inga mangu sa wala kala ai foi fa moile nga fa lo nga ia sia fa ngau le o fai o au kere manga ko kangi se si o umar kai minga ko kangi se o fali kau singo mako ko singa a fai la ke pola kami se ala ku me ama ko mai ko kangi ya ele manga o la ko nga me la lo umar kai minga ka ko kau si o e fai ko ya ko lo mo ko ema ya ko ke o ka fau fai nga luenga ia fa kai ko ang lei sa fa ngau fa mu ia kele le tu i ngai fa ngau ia al paunga ska kingo ngai ia fi ka fa mu ia kele ale tu i fa ngai ka au ki fa ka lo fo ia le au ngai malinga la fa ka ngu ma ia o ma ka ko ia fa mu ia kele le tu ngai fi da fa yesu nei hoi ia mal pese la si mako a ingale amol moli o ia e kau ia se le pa kau ia kangili le la usa un pese e fai wai le kalame ia
Paloa pito. Ainga se pa kolo o lua se pangau. Ai konga ia. Ya kali ia Jonathan. Aftai Jonathan. Lo alofa ya selepa. Uskai mia sa o Jonathan malunga sa wasi mai selepa. Among ya chelele atua ya ke Jonathan ai mai se ka ko uma le ngai taiao ai mai se sunga pa fengainga lele sunga ya kopo ya mai se ngai pa tua malo lo malo ya nga lele atua ko sauninga tunga ngi aso ia o volia ka famu ka fia amen ya via leli sa o leia tangi lima o le asu fia le aso ni le fai o la ke o pese manga ia le langi le ke o foi la apostolonga ngau le alu le langi ave mai e tau foi nyofo sei faola inga umakangaka amen via leli ya ke kon foi la ke fai sinta mai tala pupu mai le fionga le tuari nei taiao wala wala nei yaso ai pe o no ka wan po ile te fa maria inga tangi lima mai nga lua mai so nei fa nyau i se fa mtalanga stangata ai fa maria le upo le tua le o le upo le tua fa ftai o le o tato mafuta male sunga le fa fenga inga ya mafulele fangalilo fa ftai ya mo le so san mai fo le tau to lo inga le ngalwenga nei aso lua vi ele le aftai fo tato mafuta ma tina ia liva o le fafengainga manu malolo ia malfalitua ia pepe pe on ko falongo lesa ta wanga pole moli mau ale tina nga luenga nya ia ainga yo o la uia nya amata fafaile le ina maile o la fale nganga o tina ia selepa au tina ile falitua ia liva o ko lua mal faifeau ia o le lama ta fai oi se ia o mai foi ia poupa mal faltua ia pepe ia fa ftai le kope fo no ka wan po sa fai la kala ia tangi lima masele a fai na la ua na wala wele tu sau australia na la ua me la le fa ftai le tu fa ftai fo i mori mau te tinonga fa ftai tina o lo wama paule mea molo ko si fia le ka ko lo le mai o selepa ele mai ona o le fangua a loluama a ua mai ua fa aisa tangi lima le ala wala o ko e mafakia ia la nyamenya lulu a wa anya wa velo ngo ika ke le lo la po felmenga ka ilma wa lungo la ngaloku le nga fai wa le fai mai ku fa se le pole aisa a ile timu aisa ia e fai la ko lo paule mengo lo la ko lo ku sui ai lo ngaloko ko ka kala fai ko a mai kong se le a ia le li fa ftai le tua pe fonyo ka wan po o se le pa le mfanto e foi mai ia ai o ka ko o ia te ia o sina upu a mai le fionga le tua le tau ka ngia le nei ka au na fai u le ka to sa ninga nei ka au i lungo le tunga mau mo na to sa ninga fai ile ke ne se lima spulu e ai fai upu va per lo suma fama lo suma lima la o ke fai ka watu na fai atu leo Iosefa i o nyauso o au ngei o le a owoti a o le atua e asiasi mai a o le atua e asiasi mai lava o ia te o kou ma ave ina e o kou ai le nyuu na o kou toa i a pela amo Isaako a toa mai a kopo o na fai atua leo Iosefa i a kou toa mai le whanaunga Israelu mwhapea mai a siasi mai lava le atua ia te o kou te avea foi o wivi ai le mea nei upu mai le whengainga fau lua le petelu mta upu mua fai upu e suma lua e suma tolu suma fa ta pelo no fai te wina o le mea lea o ke le fa te malai e ui lava ina wo loa wo kou i loa ma ua fa mau
Whamawina le nei lava upumoni. Ai sanga whamangatu atu ia te o tau nā mea. O lo mana tfo ia te tau, ona o whamalosi ia te o tau lo whamangatu atu, ia so umau te iai le nei whale apitanga. Ina ua o loa, e vave ona tu e se ino le nei whale apitanga. Whapei ona whailoa mai ia te au, e lo tātou ali i o Yesu Keriso. Amen. O upu ia, tu sa o sa afia whinga o whamawaenga. O Peteru. Mantua foi ai vavaile o langa o Peteru, nga toi fasili a Yesu, ia nga toi Peteru, e te alofa mai a tau i, whawhanga mā moe. Peteru e te alofa mai a tau i, tausi mā moe. Peteru e te alofa mai a tau i, alofa iau ka mai mā moe. E tolu fasili, a unanga whali i en Peteru. A matanga tangi, e tātou tele o iloa pore tangi o leita, pore tangi i fasiso, pore tangi i nga ua o kia lo nga loto. Whai mai leo lankala i faswhai tau lea, i lewa tusi ai, i tusi lea, wa ai wawai lea matanga le mele whai mai, o au, o le au auna, ma le apostolo, a Yesu Keriso. O la u tusi lea wa u tusi atuai, o ke tusi mo le a inga rau whatuatua, o e ua whamawhan whanaina, inga ia lātou mauti noa melea, a whaitou te iloa, o na whaatele mai leo le manuia o le atua ia te tātou. O le winga ngā le tusi lea, so lo lea mar whai upu lea whai mai leo lankala, i o kouloa, e uia inga ua o kouloa, ai o ke toe whamangatu atu. O le winga ngā o le ngei aso, o mea umai o kātou whaia, o lewa kātou whamangatu ina le aso soifua mai ai se le palikino, se ia o ina whamutaina, o lewa kātou whasoa ilo na olanga, o lewa kātou kala nyoa ilo na olanga, a o lewa mai le whea au whai mai, e uia inga ua o loa ma ua o kou loa ma kātou iloa, ai o leo ki toi whamangatu atu, langa o lela a vave o no o tuua le ngai whale apitanga, a o tuua le whale apitanga, o no o kou whamangatu le ilesi. Longa winga o le tātou wheau moli lava. Se ia o ina whio mai le tātou whao. Hallelujah. Le sa awhi ei le apostolum whailantala. Au tau loa le lei. O ina whaakele mai leo le manu. Tangi lima. E lei se mali ei lo loto. Pe whai aku le tinga ua kanga le lua tolu wha pe fia lava. E le mali ei lo loto. Ai mali ei lo loto. I le upo le fionga le tuwhai malikala pe telu. Tangi lima o leo te whamangatu aku e ui inga ua i loa, a inga nga lua, e ui inga ua kau masanya, i le kale sia mai la, e ui inga ua kau loa, a o leo ki kai whamangatu aku, langa o leo ua vave no walu le whalepitanga. Hallelujah. Whalepitanga e vai le ngang kuliki ngai kau le whalepitanga le whaleoki. Iau ke le lopo le kau ngole upua kuliki a le winga le ngā whamai, a o walu le whaleoki. Onga, whamangaku le lesi. A le sau ko inga, whaaliwa ko inga, le nganga Samoa mai, o le ala ukuan whalepita. Amen. O le ala aku king, o le ala oki. Ai au oki, nga whamangaku le lesi. Whamangaku le lesi. Kango e whawasenga penga whawhianga whailimele, ua whia kausanga o sa wale mele, o le ala vai whamangaku le whianga. O le au ngale o le maliu o se lepa. O le la whamangaku ai pea, langa o le oki o le whaikoa lea ka kuke a ngai a koi le ola ai whamau, a le le whamangaku. Ka kuke le pale ka kuke whamui mai. Hallelujah. La lea e vai e ka la len kaku ka ua Iosef. O Iosef a ka kou lor kala o le usaifu o Iosef. Nanga leanga inga ngauso, ku la fo inga. Kele mori mau kele kau kingonga ka whalonga o se lepa e ama, o se lepa e loko malosi, o se lepa e whari, o se lepa e lofa, o se lepa e a. Amen. Wa kofuru ka ngaka malanga mori mau iai, e pe iau leo langa o kamaleo Iosefa, e a kiringa whai mele lei, a kiringa lofa le ainga, a kiringa kausi lei le ainga, a ko ale loko makau ai loko kama. Hallelujah. Se iau o ainga, nga whakawhea maave ai kupiko. Lela ien faswai kau nanga ko fai kau inga le kai au. Fai marikala inga woki a kopo fai mai manga ko kama. Kupula fa vela ve ka ko. Hallelujah. A ko nge ko kau i mai Iosefa. Me uma ka ko fai ia kei. Marikala Iosefa.
I le o kou, a o le a inga ngalua, a yengi ila ngei mafkanga, a yengi whale kongo le kamalea man whangau lea, a siasi mai le kua, o whamu wile le au koi mangkoi. Kangilima ia whangi whale kongo o le loma kua ma inga ngalua. Le ele o singalo le kua whai marikala Iosefa, ele o kou, a o le kua nga ia whaia le mea lea, se ia I lore mamalu o le kua leanga a e oki mwhamangaku lea. Whai marikala Iosefa, ele o kou, a o le kua nga whaia, la a olo inga oki whai mainankala, o lea la woki, ai a o woki, ngā siasi mai leo le kua, ia ke oki. Leo fia le kai arungi, a siasi mai le kua, ia siasi mai e whaamanguia. Mai leo lankala I ongo, a ora ua ungangi ia ke oko, ai ako o, ngā avele o widi, e mo moli ai le ngu ulenga fola mai, e apela amo I sa ako mai a kopo, lea lava e kuri makai, kangilima ma le whanga, e le koe sau se lepa. A le ale me whai kako, o mea le umanga whai e loma kua, le a inga ngā rua o a mea whai e se lepa, kau kei loe le lei. Mo mori la ia o le kanganga le walu i se lepa. Pai mai, e le koe sau au le kua e se mai, ai a kou wau, kou wa lofa, ave a widi, ave a ngunga for mai. O le ka kou kau singionga, ma le ka kou kau mwhainga. E le o le kinga o mea, ai ka kou ke ngau ia ka kou o le Jerusalem. A mui e oki oi le. Hallelujah. Hallelujah. O le pakainga I o le whiaunga le kōranga, le whai marikala le apos, ale ko inga o pētelu, au woki, au ui ngei whale pakanga, whamangaku e lesi. E ka lesia, mai ua pokpok, au le koe whamangaku ngi vai o lomu kore. Aua, ngā kai ngei aso, a inga ngā lua ki ngā, ai whai o ko yengi whale kong, aua nge koe whamangaku, ai mamoli ngi melelei, mamoli ai ka ngonga se ia whamanguia le kua pe asiasi mai, ua le ngaka le kalesia, ai nganga lua o ewa pok mai, asiasi mai le kua, e whamanguia ia ke oema. Inya ia, e vi ai kangirima, pe vi ai, le inya ia vi ai ka koonga, langa e oki ka hakauma. Pei o ngau karangoanga pofa, marikala e pelu, ua kofia ka hakauma moroki. Mai ua kofia ia kasi leoki, e leo wha mai e lua, kasi. O lui kaura o e ngei kaia, inga ia kasi ruka ko woki. Langa lai whai unga whai upu, o le whamusi nyonga lai muni. Ngea le peo ngau karangoanga po I ki ngā leoki. Langa wha marikala a paulo o le koe fili e whau maki o leoki. O le apostol whai lai wha mai, a o lo woki, o lo manuia lea, o lo wola, wai a ao ke riso lea. Lanyo Makimi, Matthew ma, Jermaine, ele ko sau ko kinga. Hallelujah. Marikala ko ka mau fa ko fikangisi o e o fikangisi. Ele ka ua lo maka. Ele ka ua ka ko upu. Ai ka ua ka ko wola ma ka u le tu. Ia fausia ainga o fausia ngai o ko ai. Fausia ile rofa o le tu. Hallelujah. Marikala kusi a siasi mai le kua, ele koe vai aku o kou ngofo mai kou ki ngā, a makakaiau ngau kou misi ni moenga o kou ki ngā, kou ke ako filosofi ai, misi longo ngofo angai, ile laulau ai, misi longo ngofo angai ka vale, misi fea, a o mere leino whai e lomo, kua le mara kou ki ngā, mai kara kuspai a, wao ke mai kusa maungala, a siasi mai le kua mkou whaki ngoini, o le kina ngā le kua manuia yoko. Hallelujah. Iau ke robo lai vai e kala. Hallelujah. La ngalo ke fai mo ki kilo le waki la le fa vela mai la la. Inye ke wo ko i au ko fingalo ngore kai. Le wa afuke la foleiva. O le la ka ko wo le tunga ma. A le fe au le ka e nge. Tangilim. A siasi mai le ku. A to wo aveivi. Ele o ivi o se le pale ka ukala ye. O mele le umanga fai se le pa o menga ko ke o mave. E o lai se nganga, e o lai uso, e o lai le ainga, nganga ungawa Iosefa whaka whea i kupiko, se ia ola le ainga, whai mai o ngauso, a ngei a ika kama ia kei kākou, whai mai Iosefa, e leo o kou, e leo seisia, a o le kuanga i kofi aisia,
se ia whamanuia le ngu o le atua. Whamanuia le awhia ni ngai tai au. Whamanuia le kalesia. O a mea uma ua kākou whaia. Whairi ngā mō kākou. A yengi vai inga loma kua lea. Full stop li ngai kai au. Aua ngai kākou koe kāla ngoi ai. Ai kākou kau whikuri mose ai o rumangai. Inga ia. Anga le lei mai le atua. E le se kala e whai wai. O lea la kākou sa haungi kau ke ora whalmariu. Ian kua kalo whai wai le o. Whamanuia mai le atua. Ia usu mai la sika kau pese. Hallelujah. Ia ona tu ina tu foi le mori atu lon tino o famua tanu matato koe tala noai ina ia tele se di ingo le tato mutai. Hallelujah. Pese le okele o le pe fango ngo ko pese le okele. Hallelujah. Olo fatali mai Ia tau le taua Ia manu malo Ia tau tau sini ona ta te pale I le ola famalo lo si tau mafai ai le tawi olo fatali mai Ia tau le taua Ia manu malo Ia tau tau sini onga ta te pale I le ola famalo lo si ma tau mafai Tali mai Tau le taua Ia tau le taua Ia manu malo Ia manu malo Ia iu ia tau le tau sini onga ta te pale I le ola taimi o whaingata ua tātou iai whamalolosi ai awa le whaavaivai e uina mama o le ala e timu ia malaina au le tumau e whaolaina Famalolosi Matau mawhai Matau mawhai O le langi O lo ai le langi Lo
taui olofa tali mai ia tau le taua ia tau le taua ia manu malo ia manu malo ia iu ia taua ia iu ia taua le nei tau sinionga ta te pale i le ola.
It's just so we can see where we're walking, that's all. No, it's all right. I'll just push it up against you, and then when we're ready to wrap up, so we'll just... No, we're just saying before. Is it okay if we don't put the white one and then we wrap Can't we just put it on top? Because it goes down. Like just on top. Yeah. Instead of having wrapped. Yeah. And only this gets wrapped. This and the siap. Yeah, what I'll do is I'll leave these two, we'll wrap, we'll put this one down, I'll drape it over the top. We want that to go down with that. We'll just make sure when we can start to do it, we get the straps out carefully so then that's down on top of the okay? Yeah, we'll do that. It'll just be easier to wrap that way too. Stage it. We'll check the heading first and then I'll check the bottom. Yep. And the best thing to do would be we wrap the head first, so fold that over. Do it one side at a time because they're trying to do it all at once. Yep. Place on. There's just a bar here. Yep. Place on, then the boys will come around to the sides and we'll just like lift and place over, okay? So just watch your feet. Two let go. The other four keep both holding. you boys want to come around to the side a bit. So the next one's a bit more easy. Just lift up. Just keep going, guys. Just take your time. You guys want to place and lift again. Perfect. Thank you, gents. So yeah. So let's do this small, the white one first. So we'll just do one side. So just take our side over, and wrap that side over to us. Now what we'll do is we'll do the head, fold it up, then the feet, and then each side of that. So it's nice and tight. Yeah. Might be able to lift it and slide it down a bit more. Just hold on a sec. Yeah,
Yeah, that's right. So what we'll do is we'll wrap and then we'll just lift them underneath and slide it down a bit. So just pull that down and we'll do the feet. Pull it up as far as you can, just try and pull it square. Okay, so if you boys want to... Yep. So just quickly, boys, we'll just get underneath the coffin and just slide down a bit. So 3, 2, 1. Yep. That's fine. So I'm just going to get her off the rollers. Yep. So she's on the straps and then she won't go anywhere, okay? You guys want to place a set of flowers on crosses for the time being, or? Yeah, just spin out if you like. That's why you guys do serves. There you guys go. Perfect. Awa winga tātou sauninga I nei tae ao mo tātou tina o te wala watu I le whanyau sumai si tātou pese. Alefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngataanga. Ua wheta lai mai ai le li. O loo soifua. No soifua foi. O le awhio mai e ou le malosi umalawa. E pei foi ono toe tutu mai o e uoki. E luluina ma le pala. E toe fatuina mai ma le pala. E luluina ma le matanga. E toe fatuina mai ma le matanga o fie. E luluina ma le vai vai. Ai toe fatuina mai ma le malosi. E luluina le tino fale tino. E toe fatuina mai le tino fale anganga. E iai le tino fale. E iai le fale tino. E iai foi le fale anganga. Awa e le momoe uma I tātou. Ai li ua I tātou. Pe ai lia foi le pū whauma. E toi tutu mai ai o e woki.
ma e o la pea pe o fu foi le nei tino oti le tino le oti lava ona te unu ai le o le upu fa pe mai ua fa umatia le oti ile manu malo na te foi mai foi na foi mai talu lo tato li o Yesu Keriso tu ai la luli tato pusa pull it down a little bit. Ona o le finangalo alofa ma le tonu lo tatou atua o ia uma ia i le nganga o langa au ngei le tinga ia selepa o le mele o tatou tuina i fuai lona tino maliu i le tunga mau o le ele o le lefu i le lefu ma le efu i le efu ai mausali lava lo tatou fa moe e toi fatuina mai ele atuai i le aso ngatanga i lato uma o e waoti o ia Keriso Yesu awaya fia ifo mai le langi le li lava ma le alanga ma le leo le angel sili ma le pua le atua e mua foi ona toi tu mai o oti o ia Keriso ona fafu sei lea ona veina o ona fafu sei lea ona veina o tatou o la matoi fa tasi mai la tou yao ina ia ftaia i maleli i le vani mangimo ona tatou fa tasi per la valea maleli amuia e oti o leli e amata nye on po o le lava ua feta lai mai ai le nganga ina ua latou malolo ia latou galuega tiga ua latou galuega foʻi e mulimuli iā tei latou i le faamoemoe o le ola i lo tatou vavaai atu lea i le toetū i le aso le gataga faatasi ai mai latou oe ua faatasi atu i le alii e toe faatutuina i latou i le ola e faavavau tuina atu i lalo lo tatou put it down. Fa selepa penui alau malanga haleluya aku semua satu PC aku ina file kino le tatou China penui alau fainga malanga selepa ya ile file mu ole aku me uma tatou Manyaya le langi ke usu maritari. Manaya le langi to e pese mai ai malo mau tinoa e manaya le langi manaya le
Amene. Ele to ia se tani, ele to ia se whano noa. Ele to ia se loi matamaringi. Ai ngā ole fia lava. Ia so umo o tato wola. Tungal whawhengai ngā mafulele tau miele ki kālo mo tātou ni ngei tūla. Kia o wale tua mātou te mapai. Hallelujah. Leo sa lātou kina ngalo. Leo sa mātou loto. Amene. O lau lava pule toni. Lau maafutoni pātou ma lau tau velo le mani noa. O lau tia ele maseua. E te pai le moto e te pai fōi le matua. Mātou o mai nei tae ao. Mātou tina atu le. Tina maliwa tina ia se lepa. Mātou te avatu le vinginga ia te oe. Ona lona soifua. Nana au nanga mana na tautua. Wale ngata ilo na inga. O te tauno lau ngā luenga. Mātou e vatu e le vinginga ia te oe. Wa mātou te tautonu. O le oti e leo le iunga leo le mātou wola. Amene. Lo iai leo la fau ma le manu ia fau. I tua atu le oti. Mātou tina atu ai le tua le whai mana malanga ia te oe. E Iesu na nofo anga mau. I le ola ma le manu ia whawau. Mātou talo foi lo mana. E fi le mua lau fio e sidi atu i mea ume manatu iai. E anga le lei e tamai a tangi lima. O maiso na nofo alu. E wanganga whama whanawhana foi le tina i alo mama. O uso tua nganu. E ngata leo le pa io a inga lua. E mātou mai nei aso i mole mauina le atua. E ai lau file mua lau manuia i ate i mātou. Ma mani e fōwhanga uma le atua tau nei aso. Te taimia se mātou tina. Anga le mai ro nganga paia. Te taina mātou. Mai kuikuia i mātou. O se mea lawa mātou te paia. Ka penao nei watu lau viinga. Te koe lau ona kona iai te taina nei sauninga le lie. Mai se mātou uma o mātou o mai. E lie e lo manuia ma lo file mui ate i mātou. E le mātou talo ma le olenga e ala tu swafo Yesu. Lau walo i o le mātou lini ma le mātou whao. Lau mātou maua i whao le tanga e ala i lon mali. Amen. O ia, ngā ke leo leo ina le nei ele ele. O lona manga e leo leo ina ai le kino pa ia o lau au au. Ma nofo whakari ai se iau e le aso. E ke whaaulu whale ina ai. Lona tino i le ola ua e saunia. Ina ia tele ai sovi. O le nei, ia te ia na ke mawhaia o na leo leo ia te o tau ina nei pau. Ma tu ina atu ia te o tau ua le pōna i luma o lona lava malu. Male fia tele. Ia i le tua poto e tō tasi. Tō tātou whaola le vi inga ma le mamalu. O le malosi ma le pule. I nei o na pō ma iau o i le whawawau lava. Amene, amene, amene. Manuia lau malanga se lepa. Salo como el buen mexicano, como el buen zapatilla, que memoria ya nada más hacer. No para el país, no para que no. Como uno no matando. Como el que hay na valor, para o mato. No para el país, no me pasa nada. Acura, kalame el que ya. Ia ia ina marua ka no ko. Kalame uma ngai ka to koi. Wa ku ka das le pale ainga Maryland. Only club. Ya sili bate si kono ia le press on morning. Ya ma ka walo ma ka lava. Thank you.
Alo lama. Ya. Nako. Wai tu sama. Leo le au. Wala au. Kaku koi fai kaku kal. Alo cek lima. Dia le jual fai. Teli. Feel film.
Oh,